السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم مجددا على قناة مون فرونسي. إذن لنبدأ درس اليوم على بركة الله، وعنوان هذا النص بوسيني récite une fable. بوسيني يروي أو يستظهر une fable حكاية خرافية. بوسيني récite une fable. إذن كالعادة سأقرأ لكم بعض الكلمات الموجودة في النص. La fable هي الحكاية الخرافية التي تتحدث غالبا عن الحيوانات. La fable. J'ai appris تعلمت. D'abord أولا il tenait un fromage كان يمسك. Le verbe tenir à l'imparfait. Il tenait كان يمسك un fromage. جبنا. Il croyait كان يعتقد. vilain تعني شرير. justement بالضبط أو بالذات il aperçoit يلمح. le verbe apercevoir. bonjour monsieur مرحبا سيدي. est-ce vrai الصحيح. il comprend يفهم. le bec هو المنقار. لاميت هو الفتات. لاميت. إذن كالعادة سأقرأ لكم النص بدون شرح. حاولوا أن تفهموا القصة. Poussinet rentre de l'école. Il court vers son grand-père. Grand-père, j'ai appris l'histoire du corbeau et du renard. Si je la récite bien, tu me donneras quelque chose? Grand-père sourit. Nous verrons après. Récite d'abord. Poussinet croise les bras. Maître Corbeau, je la savais pourtant. Je l'ai oubliée. Si tu veux, je vais te la raconter. Ce sera moins difficile. Voilà. Un jour, un corbeau tenait un fromage dans son bec. C'était un corbeau vaniteux qui se croyait très beau. Renard, le vilain renard, passait justement dans le bois. Il cherchait à manger, car il avait très faim. Renard aperçoit le corbeau et son fromage. Ce fromage ferait bien mon affaire, pense Renard. Bonjour, monsieur le corbeau. Que vous êtes joli. On m'a dit que vous avez une très belle voix. Est-ce vrai? Le corbeau ne comprend pas que Renard veut le flatter. Il ouvre le bec pour faire entendre sa belle voix. Le fromage tombe. Renard l'attrape et le mange, sans en laisser une miette pour le corbeau. Dit le grand-père, tu ne sais pas très bien ta récitation, mais tu l'as bien racontée. Voilà un franc pour ta tirelire. سأعيد لكم الآن القراءة بتأني ومع الشرح. Poussinet rentre de l'école. Alors, Poussinet يعود من المدرسة. Rentre يعود من المدرسة, de l'école. Il court vers son grand-père. يجري تجاه جده. Il court vers son grand-père.
Grand-père, j'ai appris l'histoire du corbeau et du renard. جدي, j'ai appris, تعلمت. J'ai appris l'histoire du corbeau et du renard. تعلمت قصة الغراب والثعلب. Si je la récite bien, tu me donneras quelque chose? Si je la récite bien, إذا تلوتها أو إذا استظهرتها. Si je la récite bien, tu me donneras quelque chose? هل ستعطيني شيئا? Tu me donneras quelque chose. C'est le verbe donner au futur simple. Tu me donneras. ستعطيني. Grand-père sourit. الجد يبتسم. Grand-père sourit. Nous verrons après. سنرى من بعد. Nous verrons après. Récite d'abord. استظهر أولا. Récite d'abord. Poussinet croise les bras. Poussinet يلف ذراعيه أو يجمعهما. Croise les bras. Maître Corbeau. سيد كوربو أو معلم كوربو. إذا maître نعني بها المعلم أو السيد. Je la savais pourtant. كنت أعرفها مع ذلك. إذا هنا يظهر أنه تعثر ولم يعرف أن يستظهر بقية الحكاية. Je la savais pourtant بمعنى كنت أعرفها مع ذلك. Je la savais pourtant. Le verbe savoir à l'imparfait. Je l'ai oublié. لقد نسيتها. Je l'ai oublié. Si tu veux, إذا أردت, je vais te la raconter. سأحكيها لك. Je vais te la raconter. بمعنى سأحكيها لك بطريقتي. Ce sera moins difficile. ستكون يعني أقل صعوبة. Ce sera. Le verbe être au futur simple. Ce sera moins difficile. Voilà. ها هي. Un jour, un corbeau tenait un fromage dans son bec. في يوم ما غراب كان يمسك قطعة من الجبن أو جبنا. tenait un fromage. كان يمسك جبنا dans son bec في منقاره. C'était un corbeau vaniteux. كان غرابا مغرورا أو معجبا بنفسه. vaniteux. qui se croyait très beau. الذي كان يعتقد نفسه جميلا. qui se croyait très beau. Le verbe se croire. qui se croyait. كان يعتقد نفسه très beau. جميلا. renard. le vilain renard. الثعلب الشرير. passait justement dans le bois. كان يمر. passer justement بالضبط dans le bois في الغابة. il cherchait à manger. كان يبحث عن الأكل. il cherchait à manger. car il avait très faim. لأنه كان جائعا جدا. car il avait très faim. كان جائعا. il avait très faim. renard aperçoit le corbeau et son fromage. Dan الثعلب يلمح aperçoit le corbeau et son fromage. يلمح الغراب وجبنه. Ce fromage ferait bien mon affaire, pense renard. إذن renard يفكر مع نفسه. pense renard. يفكر renard ويقول مع نفسه أو يقول في عقله ce fromage ferait bien mon affaire. بمعنى هذا الجبن سيفي بغرضي. ce fromage ferait bien mon affaire. بمعنى سيفي بغرضي. bonjour monsieur le corbeau. مرحبا سيد corbeau. سيد غراب. que vous êtes joli. كم أنت جميل. on m'a dit. قالوا لي. on m'a dit بمعنى قالوا لي. on m'a dit
que vous avez une très belle voix. بأنه لديك صوت جميل. Que vous avez une très belle voix. Est-ce vrai? هذا صحيح? Est-ce vrai? Le corbeau ne comprend pas que le renard veut le flatter. إذن الغراب لم يفهم بأن الثعلب يريد أن يخادعه أو يجامله. flatter c'est-à-dire flatter بمعنى يجامل أحدا أو يخادعه بمعنى يخادعه. Le corbeau ne comprend pas que le renard veut le flatter. لم يفكر أو لم يفهم بأنه يريد أن يخادعه. Il ouvre le bec pour faire entendre sa belle voix. Il ouvre le bec يفتح المنقار pour faire entendre لكي يسمع. faire entendre بمعنى يسمع pour faire entendre sa belle voix لكي يسمع صوته الجميل. Le fromage tombe. الجبن سقط أو الجبن يسقط. Le fromage tombe. Renard l'attrape et le mange. الثعلب يمسك به ويأكله. Renard l'attrape et le mange sans en laisser une miette. بدون أن يترك منه. sans en laisser. بدون أن يترك منه فتاة une miette. Pour le corbeau. من أجل الغراب. dit le grand-père. يقول الجد tu ne sais pas très bien ta récitation. بمعنى أنت لا تعرف جيدا محفوظتك. tu ne sais pas très bien ta récitation mais tu l'as bien raconté. لكنك حكيتها جيدا mais tu l'as bien raconté. Voilà un franc pour ta tirelire. ها هو فرنك من أجل حصالتك. pour ta tirelire. إذن هذه هي نهاية هذه القصة. سنرى الآن بعض الكلمات الموجودة في النص. Vocabulaire. La fable. Une récitation qui parle d'animaux. Une récitation بمعنى محفوظة أو رواية تتكلم عن الحيوانات. Un corbeau vaniteux. Un corbeau qui se croit très beau. بمعنى هو غراب يحسب نفسه أو يعتقد نفسه جميلا. Vaniteux. Qui aime bien qu'on le lui dise. ويحب كثيرا أن يقال له ذلك. Flatter. Pour flatter un corbeau vaniteux, il faut lui dire qu'il est très joli. إذن لكي تجامل أو تخادع غرابا معجب بنفسه, il faut lui dire, يجب أن تقول له qu'il est très joli, أنك جميل جدا. Flatte ton camarade. خادع أو جامل زميلك. Que vas-tu lui dire? ماذا ستقول له؟ إذن سنمر إلى بعض العبارات الموجودة في النص. لدينا si je la récite bien tu me donneras. بمعنى إذا استظهرتها أو رويتها جيدا tu me donneras يعني ستعطيني. si je la récite bien tu me donneras. إذن سنرى أمثلة على هذه الجملة. si je t'aide tu me donneras quelque chose. إذا ساعدتك si je t'aide tu me donneras quelque chose. سنرى يعني أمثلة أخرى. si j'apprends bien mes leçons tu me donneras quelque chose. إذا حفظت جيدا دروسي tu me donneras quelque chose. ستعطيني شيئا. si je lave ta voiture tu me donneras quelque chose. إذا غسلت جيدا سيارتك tu me donneras quelque chose. si je vais faire les commissions tu me donneras quelque chose. إذا قمت بالمهمات ستعطيني شيئا. إذن هنا المثال على شكل si je fais quelque chose tu me donneras quelque chose. tu me donneras هنا c'est le verbe donner au futur
simple. إذا هنا لدينا الشرط، لكن في هذه الحالة لم نستعمل لو كونديسيونيل بريزون كما قلت لكم سابقا. في الشرط نستعمل لو كونديسيونيل لأننا هنا نستخدم لانديكاتيف، يعني عكس لو كونديسيونيل بريزون الذي رأينا سابقا في أحد الدروس أنه نستعمله في الخيال. إذا تخيلت شيئا لم يتم بعد، مثلا حينما تخيل بوسيني أن أخته ستضربه وستمزق الورقة، وهناك استعملنا لو كونديسيونيل. لكن هنا نتكلم في شيء حقيقي، يعني إذا يقول لجده إذا استظهرت ستعطيني. هذا هو الفرق. الآن سنمر ل la conjugaison. Le verbe être à l'imparfait. J'étais malade. كنت مريضة. Tu étais malade. كنت مريضا. Il était malade. كان مريضا. Elle était malade. كانت مريضة. Nous étions malades. كنا مريضين. Vous étiez malade. كنتم مريضين. Ils étaient malades. كانوا مريضين. Elles étaient malades. كنا مريضات. الآن سنرى الفرق. سأعطيكم الفرق بين le verbe être au passé composé و le verbe être à l'imparfait. في يعني في المعنى نفس المعنى. j'étais حينما أقول j'étais malade كنت مريضة، وحينما أقول j'ai été malade كذلك تعني كنت مريضة. لكن الفرق في الاستعمال. عندما استعمل l'imparfait وأقول j'étais malade حينما أريد أن أعبر عن حالتي، أن أصف حالتي أو أصف شعوري، يكون هذا هو الغرض. مثلا عندما يسألني أحد comment s'est passé hier، مثلا كيف مر البارح، أقول له j'étais malade كنت مريضة، يعني الغرض من هنا أني أصف حالتي. لكن متى أقول j'ai été malade، يعني le verbe être au passé composé، متى أستعملها؟ حينما مثلا أقول لأحد je ne suis pas venu hier j'ai été malade. إذن في هذه الجملة بمعنى أنا لم آتي البارحة قد كنت مريضة، يعني في هذه الجملة أنا غرضي أن أعطي السبب، سبب عدم مجيئي. je ne suis pas venu hier j'ai été malade، بمعنى أنا أريد أن أعطي سبب يعني عدم مجيئي. الغرض ليس هو أن أصف حالتي، لكن فقط أقول السبب أو الحدث الذي جعلني لم آتي. j'ai été malade كنت مريضة. هذا هو الفرق بينهما فقط في الاستعمال. وهكذا وصلنا إلى نهاية الحصة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم جيدا من هذه الحصة وفهمتم الفرق بينهما. لدعم القناة لا تنسوا أن تضغطوا لايك وشاركوا الفيديو مع الأصدقاء.